Dalai Hankoni Kamalpur Sub Division Salima Block by Khubja Salka Dulsro Tongnai Oship Deburma Kaisha Mansi Tongoni Bobagra Hatai Kotoro Hanga Strike Heaven Ratinya Tabu Bobagra Hastewot Hipilka Tai Tiprasang Bagay Kaham Matai Salituka Obra Nahrino Oshdeburma Mutairika Bobagra ni Mugoi Tai Bonasubaka Tipramotri Arundu Tapush Deburma Niti Mumbai Tai Kami Lupuro Hatung Khazani Bishinti Tong Halaiman Mampli Kasepeka Nainedi Sini Mapliwo
Ang kaisa kok sanamo tungan media no kai chini bobagra asu din tong khado 28 tarik ni sini borde hangre stai kung khabara sai anu ya kare ora joy goi bai to go khlai bo kaisa chini borong na do phani je bor chini hat onek jaga ni borno bo kaisa kok kaisa katar mung bo rikha ang je phaya sak nor bo sai anu ya wai oro tongdi joy go no bodo ta khlai di ono ana kisa nor kisa hatore kisa wansugen nor samtang di তেবন অফর তুনো বসাকা নরক বরক সুকু মাখে ফরু মাখে নন আসুনো কাহাল চিতি প্রসামা গয় নিনি আনি তা হিন্দি তব কथा কুফুর তা হিন্দি পাল বাক্সাকে চুংকক থানসা খলাই চুং করাকে বুচে মাগা চিতি প্রসা আসুনো রাগনাই খলে মাতুং আনা খরা আনি বাবা এ চুং নিজবো তঙ্গ আকে চুংব মানে মানসা খলাইকা কে চুং নিজবো মানে চুং সাকতারবো চুংক খলাইকা थिन तिसा चुं पारनि लोको बासनि चुं पिए तिसा चुं नाथक खलाई चुं अमान सना चुं kaham kai chung khelaka abono chung kebno nina ani hiawa chung tinira para kaisa chung tak puthum lai chung tinira bin chung bobagrani naharung bai chung tini bini ananda photi chung khelaka asuna ani kok ni nishti mukha ani mungke osit deborma ge ani para ke purbodalo sara ge psk salima Hai, serang sati media salno, tini sini sarik jora, tini cuma baksa fai gedul film bagai. Jung tini orang kutum lama hengke, ani payung wasit, ani parani. Bo sini bawa kerana Hungary strike. Abang tu belai hitam jaka, te sini ti prasar ni mantai mana bagai constitutional solution abang mana bagai. Jebwa kerana Hungary strike tong mani. Abang support klien baru, sangatnya yang tu Christian, abang baru Hindu. Borok ni matribulation ni borok kaisa mansa khlai ka no je punja joro tanlai ke aboni ti santhai ke ang aro salburi te horburi te salba ang hatai kotor tongbuka amoni agulang no phai kisa thukamia phunga no call khlai ka chini block committee member bukhugri sobe goina bai daran nogo motai khlaina ni ke chung besik jarati chung chubai man ga oke ang coba nai hine ang phaika borok bebasa coba kha tangkha ni para kuchung kaisa gram panchayat jehetu chung GPO tongaba yang coba yaglo tini chung phaika tini chung kabang borok chungor kisa nukman nong medium baskum haipa tini kabang borok borok phaika phai mai rok sari khachung jesuk mansang chung coba kha bai chabai thangbai ka haipa last phai chung kisa je tongnai chung celebrate khaika tongthoka te norok ni baskum chung kok sama chung kha belai hambai ani phai ngosit no te belai ka hambai chini maharaj chini bubagrana bai hambai chini je nangmane chini constitution solution abon chung tubai phim bagai abon bagai chung ti prasar tini chung kisa phana kabang phana chung belai ka tongthokjak especially chini bubagrana hambai te hambai norok media channel te je hambai ani para pratibeshi ani ma phata khubu ani atoi je phainai jotonani khabang ni hamjak mate chebe ya phoro amhai ke chung thamjake tongano baskang jora chung te thamjake tongano tai chini ti pramotha eba ke chini ti prasha je thamsa ni mari abono chung krak ke chung rakhoi te sna bage chung chai te leno asuna ani kok samu hambai